My beautiful people, no be small matter on the one wey dey see for social media right now, my people. Ah ah. Una don already know say true true say Sarah Martins come out the other day, come begin dey give us instance concerning Yul Edochie and Juju Austin relationship, as the way they dey take dey stay together, the kind thing wey Yul Edochie dey do. But due to he don already promise say he no wan come begin dey go deep, na wetin come make am come now stay low. Understand? He no wan just go deep concerning everything wey Juju Austin tell am that time. Hey, my people, so na why he no just wan begin dey tell us full gist concerning this matter, my people. But e get wetin he talk. He say Yul Edochie na Amu Bingo. Yes, so my people, una dey hear where he dey call Yul Edochie Amu Bingo. My people, and when I go begin dey ask wetin that thing mean, they come dey tell me say na private side o, the private side of a dog. And everybody know say dog dey kukere with anything wey him see, anything wey dey under skirt. Say dog dey kukere am for dog side. So na wetin Yul Edochie be o, and na why he come nickname Yul Edochie that name, my people. Ah ah, and as that thing come happen, people come begin dey wonder say, ah ah, say the thing go dey possible. Make una carry una chair sit down, because Aunty Rita Edochie don hear latest, he don already dey drag Juju Austin left and right. Yes, so my beautiful people, him dey drag am like I pass my neighbor generator wey kpafusa, the one wey knock engine, understand now, the one wey rust, wey no gree on, my people. Na like this Rita Edochie dey drag am without pity. Hey, my beautiful people, no be small matter. So the thing wey dey there be say person don already come for the comment section of Aunty Rita Edochie, come begin dey tell us say Aunty Rita Edochie hear recent something o. Say person wey Juju Austin tell something on confident, you know, wey Juju Austin tell something, say make another ear no hear am. Say that person don already carry am go tell Aunty Rita Edochie as matter be. My people, no be small matter. Na why Aunty Rita Edochie now come out with her full chest, come begin dey drag, you know, Juju Austin o. As him drag am, come also dey remind am say make him listen. Say no matter the juju wey him do, sometimes that juju wey you go do to hold a man no go fit stop that man make him no dey cheat o. My people, no be small matter. Hey, he come dey explain, dey give am. He come talk plenty plenty things. And as he talk am finish, I know say true true say when Juju Austin see am through the secret, you know, for now everybody don already know say Juju Austin no dey follow Aunty Rita Edochie, but he go get other accounts wey he go dey use dey go all those places, make people no know say na him. My people, he go don already receive the message. Abeg, before we carry matter dey go, as e dey hot, as e dey, you know, as e dey bomb like this for social media, as e dey pepper everywhere, make I hail una small before una carry the gist dey enter another phase, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, guys, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this also enable you to get notified once I post my video. Okay, my beautiful people, before I carry matter dey go, as I don already tell una, say this person come for the comment section, come dey tell us o, say make we listen. Una don already know say I don gist una, but I wan show una the evidence. Make I no forget. Before una enter the main gist, make una see the evidence of wetin people dey take react based on wetin Aunty Rita Edochie come dey drag Juju Austin. Like I pass my neighbor generator wey knock engine, my people. So this person come tell say Juju go beg Yul, carry go tell him friend. The friend carry go tell our legit mama. Now Juju is regretting. My people, no be small matter. Everybody dey ask, where is Juju Austin? Where is Juju Austin? Oh, we come dey hear say their ground no dey level. Understand? Say e be like say two of them, that is Yul Edochie and Juju Austin, say two of them, e be like say get some issue wey dey between them. Oh. Although the thing don dey spread, and very soon now they go fit come out to call, you know, begin dey tell una say nothing dey happen, oh, because two of them, as matter be, they no go like make people laugh at them. But to tell una the truth, they say everything wey Aunty Rita Edochie come out come talk, e mean plenty plenty things, my beautiful people. Una don already dey see the reaction wey I just show una. So Aunty Rita Edochie come out o, come begin dey talk. Say as matter be, you yourself go drag another woman's husband. As you drag the man, you still dey tell that man, oh, say make he no break your heart. My people, no be small matter. As in, you go carry another woman husband keep for house, come still dey tell the man say make he no break your heart. Or you no wan make the man to go meet other women outside. As you take drag am, you no wan make another person drag am. So Auntie Rita Edochie dey ask this question again. You say you yourself wey go carry another woman husband, and now you don dey cry. You say make dem no break your heart. Say wetin that thing mean, my people? No be small matter, because he come dey talk plenty plenty things for this matter. My people, he come say that man wey get mind, wey be cheat, wey be kpafusa, Say those men wey you believe say if he leave him wife, come marry you, he go come now change. Say e no dey possible. Say the way wey he take dig your borehole, oh, say e get another person wey he wan still go dig him borehole, even fetch water from that person keep. Hey, my people, he come say make him still remind you also say his wife was with him first. Then you yourself come carry your own kpafusa, carry your own bag, believing say maybe if they marry you, say everything go now come change. You go now become Her Excellency. You go now come become the special one wey go make the man come change. How you think say the way wey that man take treat him first wife, he no go treat you like that? You believe say you dey special? Hey, my people, abeg, before we carry matter dey go, make I show una Auntie Rita Edochie take break the table leg. Sotey one of the popular actress also come support her, come tell her say, "Mama, break the table." Na that time I know say true true, say wetin dey happen right now, say Yul Edochie and Juju Austin no expect am. Say there is no peace for two of them. They are just pretending. All this thing wey dem see for social media, make una no even dey count social media love o. Most of times, people dey use am, dey create content to make una believe say everything dey alright. There is no marriage out there wey dey perfect. No marriage, my people, no marriage wey dey perfect. A lot of them get a lot of patch patch wey dey take patch. But when they come for social media, they go dey make you believe say nothing dey happen. Abeg, make una see wetin Auntie Rita Edochie talk, my people. So if you dey look for the screen, you come write, "This is funny. A cheat is whom you are telling not to break your heart. He left his wife for you. What makes you think he won't leave you for another woman? Or you think you are the only one with a borehole inside your skirt? My darling, relax. He has not even started fetching water yet. By the time he starts jumping from one borehole to another, body go tell you. You will understand that the world doesn't revolve around you. His wife was with him first. Then you came in. He go still leave you, go find another person. Bottling no dey work again like this." My people, no be small matter. I don already talk am. Say even no matter how you bottle the man reach, Juju Austin, say e no go stop there. Say e no go stop that man, make e no behave like men of the African. My people, no be small matter. And as he talk am finish, he come begin dey laugh. Ha, my people, that mean say ground no dey level o. Because Yul Edochie, for many days now, I just dey monitor am. He just stay cool. I say, ah ah, no be Yul Edochie again. Today he come carry, you know, Jagaban picture drop. I say, this one wey no dey drop Juju Austin, see Millie matter. Wetin now happen o? Now I say Auntie Rita Edochie come begin dey drop updates. That time I know say some gist still dey underground. But believe me, I go go fetch am where e dey, my people, and I go tell una wetin dey happen right now. But this Auntie Rita Edochie own na just the foundation to tell una say something true true, e dey wrong somewhere. Even as at today, Auntie Rita Edochie still come out, come begin dey warn us, say make we listen, say social media love. Say most of them na packaging, my people. And I know say wetin she dey talk na the one wey I don already show una. Then today, wey be Monday, she carry this one come out, come begin dey tell us again. Say, "I said this before, and I'm saying it again. Organic love is not showered on social media. The best way of detecting real love from real people is offline. It could be in a time of affliction and penury. Some won't call, some won't check on you. But the moment you embrace light, they start trooping in with their fake love. It is well." My people, no be small matter. Say this one, if e happen, if I go find this gist, come confirm say true true, say something dey wrong somewhere between Yul Edochie and Juju Austin, my people, no be small matter. Say I go just come tell una, I no go even waste time. Yes, so my beautiful people, because we know say for Auntie Rita Edochie, understand, to come out now, dey tell us about snatching of people wey snatch person husband. We know say na only Juju Austin o im dey talk to all this while. We know say na only Juju Austin im dey drag for im own social media account, my people. Na that time I know say true true say something don already dey kpafusa somewhere. Say e dey wrong somewhere, my people, no be small matter. Hey! Say Juju Austin see person wey go snatch now. Him go snatch man wey be head, wey no get head. Say you snatch person dem because say him be head of the family. On top of him head, my people, say wisdom no dey am at all at all. No be small matter. As person wey dey back, you go back another person. Understand? Say May Edochie dey back Yul Edochie, tie am with wrapper, dey give am everything wey him want because they are legally married. Him dey support him husband financially and otherwise. But Yul Edochie, as him don already see Queen May Edochie finish, him go still go back another person wey be Juju Austin. Go back and back Mr. Obasi children. And as he no do for am, my beautiful people, he still get mind though. Go still born children with Juju Austin. Oh. That means say him dey back how many people now? That means him dey back up to five children for him own back. And he come wan make Queen May Edochie be the supplier of their food. Hey, my people, no be small matter. Na wisdom na him no get, my people. So as matter be right now, na wetin we dey see for social media. And as I say, I say make I carry am come give una, make una see o. Say e don dey hot for their own tent, my people. Abeg na here I go stop, eh? Do have a nice and beautiful day. Bye.